Рикотта, моцарелла, брынза лавккасенче тем тӗрлӗ чӑкӑт та пур. Вӗсенчен нумайӑшне хамӑр патра та хатӗрлеме пултаратпӑр. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче тимлекенсене халӗ ӗне юр-варне янтӑлама хӑнӑхтараҫҫӗ. Ҫак шур халатлӑ ҫынсем тухтӑрсем мар. Анчах вӗсен ӗҫӗ ҫын сиплекенсем пекех пархатарлӑ. Вӗсем – сӗт юр-варне тӗпчекенсем. Ял хуҫалӑх академийӗнче икӗ лаборатори уҫрӗҫ. Пӗри ӗнтӗ вӗренме пулӑшать студентсене. Вӑл кабинетра эпир ытларах литературӑпа ӗҫлетпӗр, интернета кӗрсе тӗрлӗ ҫӗнӗ информацисем илетпӗр. Научно-исследовательской лабораторинче вара эпир уже ҫав ҫӗнӗ пӗлнӗ япаласене уже пурнӑҫлама пултаратпӑр. Ӑслӑлӑх лабораторийӗнче сӗт тирпейлемелли хатӗрсем те пур. Ҫӗнӗ лини пулӑшнипе тӗпчевсем кӑна мар, чӑкӑтпа сыр пӗҫерме те пулать. Паян илсе килнӗ сӗте 15-20 минут хушшинче тӗпчетпӗр те илнӗ результатсемпе сӗтрен мӗн тумаллине уже шутласа хуратпӑр. Пирӗн хамӑрӑн ӗнесем пур сельхозакадемин. Ҫав ӗне сӗтне пире кашни кунах илсе килсе параҫ лабораторине. И ҫав сӗтрен пирӗн лайӑх пулать хамӑр рецептура тунӑ сыр академический. Пирӗн куҫ умӗнчех техӗмлӗ чӑкӑт ҫуралать. Унӑн рецептне кунта ӗҫлекенсемех шухӑшласа кӑларнӑ. Кӗҫех бактериллӗ кӗвелӗксӗр майпа хатӗрлекен ҫемҫе сыр пулса ҫитмелле. Температура 90 градуса ҫитсен унта ҫӗве шывӗ хушаҫҫӗ. Палӑртнӑ вӑхӑтран ятарлӑ калӑпсене яраҫҫӗ. Сыр пӗҫерекен маҫтӑрсен курсне биологи кафедрин профессорӗ Геннадий Ларионов хӑй ертсе пырать. Сӑмах май, вӑл Углич хулинче ҫупа сыр тӑвакан наукӑпа тӗпчев институтӗнче сыр пӗҫерекен маҫтӑр ята илнӗ. Ҫӗмӗрле районӗнчен ҫитнӗ Надежда Черкасская вӑл вӗрентнине тимлесех итлет. Вӑл кунта ахальтен ҫитмен. Сӗт питӗ йӳнӗ, ҫавӑнпа та пирӗн ялти ял-йыш халӑхӗ кооператив тума шутларӗ. Сӗт хакне пӑртак хӑпартас тесе. Унта эпир тӑватпӑр творог, сыр и малашле йогурт та кефир тума пуҫлатпӑр. Пӗҫерсе пӗтерсен 4-5 талӑкран унӑн тути лайӑхланса ҫитет. Хатӗр сыр 4-6 градусра 10 талӑк упранма пултарать. Вакуумлӑ ҫатӑркапа чӗркесен 50 талӑк таранах тытма май пур. Чӑкӑт таврашӗ тума вӗренекенсем ҫак паха ҫимӗҫӗн ытти вӑрттӑнлӑхӗсене те алла илеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев.